Laisse-moi venir avec toi. Quelle lune ce soir? La lune est bonne. On ne verra pas que mes cheveux ont blanchi. La lune rendra à mes cheveux leur éclat doré. Tu ne comprendras pas. Laisse-moi venir avec toi. Quand la lune brille, les ombres grandissent dans la maison. Des mains invisibles écarte les rideaux. Un doigt livide trace sur la poussière du piano des paroles oubliées. Je ne vais pas les entendre. Tais-toi. Laisse-moi venir avec toi. Un peu plus loin, jusqu'au mur de la fabrique, jusqu'à cet angle de la rue où l'on découvre la ville de béton, aérienne, cholet de lune, si indifférente et immatérielle, si réelle et quasi métaphysique, qu'on peut enfin croire qu'on existe ou qu'on n'existe pas, que l'on n'a jamais existé, pas plus que le temps et ses ravages. Laisse-moi venir avec toi. Nous irons sur la butte, nous asseoir un moment sur le banc, et à l'heure où la brise printanière fraîchira, peut-être nous imaginerons-nous déjà en plein essor. Car bien souvent, comme en ce moment même, je perçois le bruissement de ma robe comme celui de deux grandes ailes qui palpitent. Lorsqu'on se trouve entraîné dans la rumeur de cet essor, on se sent la gorge, les flancs et la chair étreints, saisis dans le corps musculeux de l'azur, dans les nerfs vigoureux de l'altitude. Et peu importe alors qu'on s'échappe ou s'en revienne, de même qu'il importe peu que mes cheveux aient blanchi, ce n'est pas là mon regret. Mon regret, c'est que mon cœur ne blanchisse pas lui aussi. Laisse-moi venir avec toi. Je le sais. Chacun de nous s'en va seul dans l'amour. Seul dans la gloire. Et dans la mort. Je le sais. J'en ai fait l'expérience. Ça ne sert à rien. Laisse-moi venir avec toi.
Laisse-moi venir avec toi. Cette maison est hantée. Elle me congédie. Je veux dire qu'elle a bien vieilli. Les clous ne tiennent plus. Les cadres tombent comme s'ils se précipitaient dans le vide. Les plâtras se détachent en silence. Comme le chapeau du mort qui glisse de la patère dans le couloir obscur. Comme le grand de laine élimé du silence glisse de ses genoux. Ou comme glisse un ruban de lune. Sur le vieux fauteuil, éventré. Il fut un temps où il était jeune, lui aussi. Non, je ne parle pas de cette photo où tu jettes un regard si ombrageux. Je parle de ce fauteuil. Si confortable. On pouvait s'y asseoir durant des heures et y rêver à n'importe quoi. À une plage de sable lisse, humide, luisante de lune. Plus luisante que mes vieux souliers que je porte chaque mois au cireur du coin. Ou bien à la voile d'une barque de pêche qui disparaît à l'horizon. Bercé par son propre souffle. Une voile triangulaire, comme un mouchoir plié en coin, et où l'on ne pourrait rien mettre ni garder, ni l'agiter en grand, pour un adieu. J'ai toujours eu la manie des mouchoirs, non pour y mettre quoi que ce soit, semences de fleurs, camomille cueillie dans les champs crépuscules, ni pour y faire quatre nœuds, le porter en guise de coiffe, à la façon des ouvriers sur le chantier voisin, ni pour m'essuyer les yeux. J'ai gardé une vue excellente et n'ai jamais eu besoin de lunettes. Une simple marotte, ces mouchoirs. À présent, je les plie en quatre, en huit, en seize, pour m'occuper les doigts. Et ce souvenir qui me revient, c'est ainsi que je comptais la mesure quand j'allais au conservatoire, en tablier bleu et col blanc, avec de nattes blondes. Huit, seize, trente-deux, soixante-quatre. Retenu par l'étreinte d'un jeune péché confident, toute clôt de lueur de bourgeon rose. Pardonne-moi ce langage, une vilaine habitude. Trente-deux, soixante-quatre. Mes parents mettaient beaucoup d'espoir dans mes dons de musicienne. Je te parlais donc de ce fauteuil, éventré. On peut voir ses ressorts rouillés, la paille. Je voulais le porter à l'ébéniste voisin, mais où trouver le temps, l'argent,
l'envie. Et que faire réparer en premier? Je voulais le recouvrir d'un drap. J'ai peur du drap blanc par un tel clair de lune. Dans ce fauteuil, des gens se sont assis. Ils y ont fait de grands rêves, comme toi, comme moi, du reste. Et maintenant, ils reposent sous terre, sans que pluie ou lune ne les importune. Laisse-moi venir avec toi. Laisse-moi venir avec toi. Nous nous arrêterons un instant tout en haut de l'escalier en marbre d'Aios Nikolaos. Toi, tu redescendras. Moi, je rentrerai. En gardant à mon flanc gauche la brûlure du frôlement fortuit de ta veste. Et aussi ces rares carrés de lumière aux fenêtres du quartier. Et cette buée immaculée de la lune qui ressemble à une longue procession de cygnes argentés. Je ne redoute pas ce genre d'expression. Car il m'est souvent arrivé, par des nuits de printemps, de m'entretenir avec Dieu, qui m'a paraissé auréolé de la brume, de la gloire, d'un tel clair de lune. Je lui sacrifiais tant adolescent, encore plus beau que tu ne l'es, et tout en m'évaporant, blanche et inaccessible, dans mon feu blanc, dans la blancheur du clair de lune, embrasé par le regard avide des hommes et l'extase trouble des adolescents, assiégé de corps merveilleux, de corps brûlés de soleil, de membres vigoureux rompus à la nage, à la rame, au jeu de l'arène ou du stade, que je feignais de ne point voir. De coups, de lèvres, de front, de genoux, de doigts et d'yeux, de torse, de bras et de cuisses. Et effectivement, je ne les voyais pas. Tu vois, parfois en admirant, on oublie l'objet de son admiration. L'admiration nous suffit. Mon Dieu, que de regards, comme autant d'astres. Et voici que je m'élevais dans une apothéose d'astres refusés. Car, assiégé comme je l'étais du dehors et du dedans, il ne me restait d'autre issue que de poursuivre mon ascension ou de redescendre
cela ne suffit pas. Laisse-moi venir avec toi. Je sais, l'heure est passée. Laisse-moi. Durant tant d'années, de nuit, de jour, de midi, disons pour près, je suis restée seule, irréductible, seule, immaculée. Jusque sur mon lit conjugal, immaculée et seule. Écrivant des vers glorieux sur les genoux de Dieu, des vers qui, je te le certifie, resteront taillés dans un marbre irréprochable, au-delà de ma vie et de ta vie, bien au-delà. Cela ne suffit pas. Laisse-moi venir avec toi. Cette maison. Ne peut plus me supporter. Je ne parviens plus à la supporter sur mon dos. Il faut toujours prendre garde, étayer le mur avec le grand buffet, étayer le buffet avec une très vieille table ciselée, étayer la table avec les chaises, étayer les chaises avec ses mains, glisser son épaule sous la poutre qui cède. Et le piano, tel un cercueil noir, fermé, on ose l'ouvrir, toujours prendre garde, quand rien ne tombe, qu'on ne tombe soi-même. Je n'en peux plus. Laisse-moi venir avec toi. Cette maison, malgré tous ses morts, n'entend pas mourir. Elle s'obstine à vivre avec ses morts, à vivre de ses morts, à vivre de la certitude de sa mort. Ranger ses morts sur des lits et des étagères qui s'affaissent. Laisse-moi venir avec toi. Dans cette maison, si discret que soit mon pas, dans la brume du soir, en pantoufles, aux pieds nus, un grincement.
survenir. Une vitre, un miroir se fondent. On n'entend des pas. Ce ne sont pas les miens. Du dehors, de la rue, sans doute ne peut-on les entendre. Le remords, dit-on, chausse des sabots. Et si l'on se regarde dans ce miroir, ou dans tel autre, on discerne, derrière la poussière et les fêlures, son visage, plus blême et plus morcelé. Ce visage, le seul souhait qu'on eut dans la vie, c'était pourtant de le garder pur et indivisible. Le bord du verre, lui, au clair de lune, comme un tranchant circulaire, comme on le portait à mes lèvres, malgré toute ma soif. Comment faire? Tu vois? J'ai toujours le goût de faire des comparaisons. Voilà, voilà qui m'est resté. Et qui m'atteste que je ne suis pas absente. Laisse-moi venir avec toi. Parfois, à l'heure où la nuit tombe, j'ai l'impression que le montreur d'ours passe devant mes fenêtres. Avec sa vieille bête pesante, au pelage couvert de ronces de chardon. Soulevant dans la rue un nuage de poussière, un nuage solitaire qui encense le crépuscule. Et les enfants sont rentrés à la maison pour le souper et on ne les laisse plus ressortir, bien qu'ils devinent de l'autre côté du mur le pas du vieil ours. Et l'ours, harassé, marche dans la sagesse de sa solitude. Sans savoir vers où, ni pourquoi. Il s'est appesanti. Il ne peut plus danser
sur ses pattes de derrière. Il ne peut plus porter son petit bonnet de dentelle pour divertir les enfants, les oisifs, les exigeants. Et son seul désir, c'est de se coucher par terre et de se laisser piétiner le ventre. Jouant ainsi son dernier jeu, montrant son terrible pouvoir de renoncement, son insoumission aux intérêts d'autrui, aux anneaux de ses babines, aux besoins de ses dents, son insoumission à la douleur et à la vie, dans l'alliance certaine avec la mort, serait-ce une mort lente? Son insoumission finale à la mort, dans la continuité et la conscience de la vie, qui s'élève par la conscience et l'action au-dessus de son esclavage. Qui peut aller jusqu'au bout dans tel jeu? Et l'ours se relève une fois de plus. Il reprend sa marche, souriant, en se soumettant à sa bride, à ses anneaux, à ses dents, souriant de ses babines trouées aux pièces que lui jette le beau enfant sans soupçon, beau justement parce que sans soupçon, et disant « Merci !» Car les ours devenus très vieux ne savent plus répéter qu'une chose. Merci. Merci. Laisse-moi revenir avec toi. Cette maison m'étouffe. La cuisine, surtout, est comme le fond de la mer. Les casseroles suspendues brillent comme les grands yeux ronds de poissons. Invraisemblable. Les assiettes bougent lentement, comme des méduses. Des algues et des coquillages s'enchevêtrent dans mes cheveux. Impossible de les en ôter. Impossible de remonter à la surface. Mon plateau me glisse des mains, sans bruit. Je m'affaisse. Je vois s'élever les bulles de ma respiration.
J'essaye de me distraire en les regardant. Et je me demande ce qu'en penserait celui qui les apercevrait du rivage. Que quelqu'un se noie ou qu'un scaphandrier sonde les fonds. De fait, il n'est pas rare que je découvre au plus profond de cette asphyxie des coraux, des perles, des trésors de navires naufragés. Trouvailles imprévues d'hier, d'aujourd'hui et de demain, comme une confirmation d'éternité. Une reprise d'haleine, ou ce qu'on appelle un certain sourire d'immortalité. Un bonheur, une ivresse, un enthousiasme même, des coraux, des perles, des saphirs. Mais j'ignore comment les offrir. Non, je les offre pourtant. J'ignore simplement qui peut les recevoir. N'importe, je les offre. Laisse-moi venir avec toi. Laisse-moi venir avec toi. Un instant. Je vais prendre... Je vais
prendre ma jaquette. Le temps est capricieux. Mieux vaut se prémunir. Les soirs sont humides. Et n'as-tu pas l'impression que la lune, effectivement, aiguise le froid? Laisse-moi boutonner ta chemise. Comme ta poitrine est forte. Comme la lune est forte. Le fauteuil, te disais-je. Et quand je prends ma tasse sur la table, elle laisse aux ailes un trou de silence. J'y porte aussitôt ma paume pour ne pas voir à l'intérieur. Et la lune, un trou dans le crâne de l'univers, n'y regarde pas. Il y a une force magnétique qui attire. N'y regarde pas, non. Écoutez-moi qui vous parle. Vous risquez d'y tomber. Ce vertige magnifique, léger. On va tomber. La lune, un puits de marbre où tremblent des ombres, des ailes muettes, des voix mystérieuses. Vous n'entendez pas? Profonde, profonde la chute, profonde, profonde l'ascension, la statue aérienne et lourde, aux ailes déployées, profonde, profonde. L'inexorable mansuétude du silence. Lueur tremblante sur l'autre rive, comme on oscille au sommet de sa propre vague, souffle d'océan. Magnifique, léger, ce vertige. Fais attention. Tu vas tomber. Ne me regarde pas. Ma nature à moi, c'est l'oscillation, le merveilleux vertige. C'est pourquoi, chaque soir, j'ai un peu mal à la tête. Des sortes d'étourdissements.
Souvent, je cours à la pharmacie d'en face, chercher de l'aspirine. Ou bien, je m'ennuie à nouveau et je reste avec mon mal de tête. Entendre au-dedans des murs le bruit creux des conduites d'eau. Ou bien je me fais un café. Et toujours distraite, j'en prépare deux. Par inadvertance. Qui pourrait boire l'autre? C'est drôle. Je le laisse refroidir sur le bord de la fenêtre. Ou bien il m'arrive de le boire, tout en observant l'enseigne verte de la pharmacie. Comme un fanal d'un train silencieux qui vient m'emporter avec mes fichus, mes souliers gauchis, mon sac noir, mes poèmes. Sans aucune valise. À quoi bon? Laisse-moi venir avec toi. Ah! Tu t'en vas? Bonne nuit. Non, je ne viendrai pas. Bonne nuit. Je ne vais pas tarder à sortir. Merci. Car enfin, il me faut sortir de cette maison accablée. Il me faut voir un peu de la cité. Non, pas la lune. La cité, en mains calleuses. La cité du salaire. La cité qui prête serment au nom du pain de son poing. La cité qui nous porte tous sur son dos, avec nos mesquineries, nos vices, nos haines, avec nos ambitions, notre ignorance et notre vieillesse. Ils me font entendre les grands pas de la cité. De ne plus entendre tes pas, ni les pas de Dieu, ni même les miens. Bonne nuit.